aku dak bawa duit lagi. Iyo, kau isi pulo. Dak tahu aku bae. Oh. Tahu. Ai, ai. Ngapo kau beli HP tu? Aku ganti HP tu, yo. Ini mana? Tadi mesti dak dengar. Ai, dah. Ni yang HP ni. Lama deh tu. Mano ni? Aku tak ngerti, Bang. Ai, tadi. Baru aku ni. Gaji kemarin. Gawe di mano kau nak sampai HP? Gawe di adalah perusahaan tu nama. Apa aja nama situ gitu deh. Oh, ganteng aku ni, no. Mati kan aku. Aku nak HP kau ni. Lagi aku minjem nyocok 2 hari. Boleh tak? Ah, jangan. Apa? Aku lagi main belum puas. Aku main aku tadi. Ai, mano pulo, Jerry? HP aku di dio, eh. Ai, baik, pengen nian aku punyo HP cak ni, bagus nian HP ni. Oh, iyolah, kan cuma aku yang galak-galak nyari duit, macam nyari HP baru. Baik lah, banyak aku ni lamaran masih, banyak tak masuk ni, ai dah. Pengen aku laju. Nah, ada kakak aku cak mano ini. Ai dah. Kasih dulu, aku minjem dulu. Nah, ngapa cak tu, Bang? Oi, dia Berry. Oi. Cari-cari ke kemano kau ni? HP aku ke mano? Ngomong kau lagi nyenengkan bae kau ni. Eh, dah. Kau. Sini. Aku biar tadi, Kak. Dah, ni dah cakap cewek. Berry, ngomong apa kau? Kakak, kakak kau. Ah, yang tembang nih, rusak kakak kau ni. Top of his head.